Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi ad d-tili temlilit d inebgi. Inebgi n wass-agi s wazal-is, Mass Racid Ulebsir. Mass Racid Ulebsir yusa-aneɣ-d seg Wallaɣen neɣ Tazmalt, tawilayt n Bgayet. Mass Racid, i widak ur t-nessin ara, ɣas ulamma aṭas iban ssnen-t, d aneɣmas neɣ journaliste, romancier, d aneggal, yella d aselmad deg tesdawit, yeɣra axaṭer acku yeɣra tadamsa neɣ l'économie. Daɣen ass-agi newwi-t-id i wakken ad nemmeslay ɣef tira, imi abrid i d-yewwi di tira ɣezzif. Mass Racid Ulebsir, aṭas n wafud i d-yefka i teqbaylit, imi d yiwen iqeddcen ɣef tgemmi, ɣef umezruy n teqbaylit. Ad as-iniɣ ansuf yes-k a Mass, tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa neɣ tinubga-nni-inu ass-agi ɣer tedwilt-agi timlilit d inebgi. Tanemmirt-nwen, mselxir fell-awen, s lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ar dagi, ar taddart n Iwaquren. Nusa-d am lɛada, win i ɣ-d-issawlen ur nezmir ara ad nwexxer. Nqeddec ɣef teqbaylit, nqeddec ɣef tmaziɣt, nqeddec ɣef tugdut, nqeddec ɣef tlelli n umeslay, nqeddec ɣef ayen, ɣef widak, yeɛni ɣef ubrid i d-wwin imenza, nettkemmil. Aql-aɣ nettaru, nxeddem isaragen, nettleqqim taqbaylit. Tettunefk-aɣ ihi ass-agi tegnit ad nemmeslay, nerra-d s lferḥ i leɛraḍa-nwen, tanemmirt-nwen. Tanemmirt aṭas, aṭas a Mass Racid Ulebsir. Deg kra n wawalen kan akka ma tzemreḍ, anwa-t Mass Racid Ulebsir? Racid Ulebsir ilul deg useggas 53, meɣres, 18 mars. D aseggas qbel lgirra, qbel ad yeṭṭerḍeq ṭṭrad gar Izzayriyen d Iṛumyen. Yekker-d cwiya deg lexla, deg Wallaɣen, deg tmizar, deg Wallaɣen. Umbeɛd wwin-aɣ-d s ddreɛ iɛsekriyen n Iṛumyen, wwin-aɣ-d rnig Tezmalt, nezda nekker-d dinna daxel, qqar-as Lkumi ufella, zzin-aɣ barbelé g uzal. Ttawin-aɣ s ddreɛ likul, din i nemlal aɣerbaz n Iṛumyen. Nelmed taṛumit, deg useggas n 59 i kecmeɣ ɣer likul. Aseggas n 64 ɛeddaɣ ɣer lycée, imar-nni ulac aɣerbaz alemmas-agi, ulac le CEM, deg le primaire kan ad tɛeddiḍ direct ɣer lycée. Ɣriɣ deg Lezzayer, deg lycée Mir Ɛebdelqader, deg yiwen n lycée kan, deg lɛam 64 alammi d lɛam 71, mbeɛd lbakalurya imaren. Kecmeɣ ɣer l'université n Lezzayer, xedmeɣ la licence en sciences économiques. Umbeɛd ruḥeɣ ɣer Fransa, xedmeɣ une maîtrise deg Paris 8, xedmeɣ un diplôme d'études approfondies deg Paris 13, xedmeɣ un doctorat troisième cycle Paris Sorbonne. Umbeɛd sɣarayeɣ dinna, umbeɛd uɣaleɣ-d sɣareɣ deg tesdawit n Lezzayer. Asmi teldi tagi n Bgayet, sɣareɣ yiwen useggas dagi Bgayet, umbeɛd ufiɣ belli abrid-iw mačči d winna, mačči d win i d abrid-iw, nekkini bɣiɣ ad ɛiceɣ tudert i ɛacen imawlan-nneɣ, ifellaḥen, ixeddamen, imeksawen, wid i d-islalayen lɣella. Uɣaleɣ-d ar tmurt, nefk lweɛda i yimawlan ur ḍeggren ara akal, ǧǧan-d akal, ihi nesɛa akal, ṭṭfeɣ tamurt-nneɣ, ṭṭfeɣ, xedmeɣ akal n tmurt-nneɣ, ɛaceɣ d ifellaḥen, d imeksawen, umbeɛd uɣaleɣ sseɣreɣ deg tesdawit kra useggas akkenni, umbeɛd uɣaleɣ, d acu ttṛajuɣ nekkini, bɣiɣ ad jemɛeɣ tiktiwin i wakken ad aruɣ, i wakken ad aruɣ ungalen, ad aruɣ ammuden, ama d isefra, ama d timucuha, ama d inadiyen ɣef tudert n ifellaḥen, tudert n Yeqbayliyen ineggura, Leqbayliyen, widak yessnen taqbaylit, wid yettṣerrifen taqbaylit. Ihi tettunefk-iyi, ma yehwa zzher, sɛiɣ zzher, ufiɣ-d imɣaren, ufiɣ-d imeqqranen deg leɛwam-nni n 80 i d-wexxreɣ deg tesdawit. Ufiɣ-d widak i yi-d-ifkan. Aql-i ssufɣeɣ-d tiktabin, aql-i tura deg 24 n tektabin gar wungalen, ammud n isefra, ammud n tmucuha, inadiyen ɣef tgemmi n teqbaylit, ɣef wayen yellan d aqbur, ur ilaq ara ad yemmet, alaxaṭer yesɛa udem atrar, ulamma yettban-d akka d aqbur, d acu yesɛa, yezmer ad iɛiwed udem nniḍen ajdid, ayen yellan daxel-is ur yettmettat ara. Aql-aɣ tura d wagi d Racid Ulebsir, ɛeddaɣ-d ma yehwa-yawen, xedmeɣ deg journal Liberté, asmi d-idémarri, xedmeɣ deg journal Le Pays, Tamurt, xedmeɣ deg Le Matin, mi d asmi yeqfel, umbeɛd xedmeɣ journaliste freelance, xedmeɣ des collaborations, des journaux ar berra, ar dagi, ar ass-a ttkemmileɣ le journalisme, xedmeɣ des reportages. Leɛwam-agi ineggura tettunefk-iyi tegnit, ɛerḍen-iyi-d, ɛerḍent-iyi-d tdukliwin tudrin. Xeddmeɣ isaragen yal taddart n Leqbayel, tura aql-i waḥed 300, ɛeddaɣ deg 300 isaragen, ulac taddart n Leqbayel i ǧǧiɣ. Win d-issawlen akkit nettruḥ, ama tella tfaska, ama d timecreḍt, ama d tafsut, ama d yennayer, ama yeɛni d anejmuɛ kan akkagi, usiɣ-d ar dagi, matalan dagi deg Iwaquren, nexdem acḥal d asarag, s lferḥ d ameqqran i ttkemmileɣ anadi-agi, tikli-agi ɣef teqbaylit. Tanemmirt-ik a Mass, ad cehdeɣ s wayagi, neɛreḍ-ik-id yakan tusiḍ-d ar dagi, deg ddurt-nni ussnan i d-swejden yilmeẓyen Iwaquren, terriḍ-d tiɣri, ass-agi daɣen terriḍ-d tiɣri, mkul mi ara d-siwel teqbaylit tiliḍ twejdeḍ, aḥuddu aḥunnu fell-ak a Mass. Ad nɛeddi s asteqsi wayeḍ, bɣiɣ ad ak-iniɣ melmi neɣ ansi k-d-tusa tekti-agi n tira, melmi daɣen i tebdiḍ amecwar-agi n tira? Tira tusa-yi-d ɣef temẓi. Aseggas n 64, ruḥeɣ syagi deg Tezmalt, yewwi-yi yiwen ɛemmi, zedɣeɣ ar ɣur-s deg Lezzayer, yessekcem-iyi ar lycée, qqareɣ dinna. Ccix-nni n trumit ifaq, xaṭer nekkni dagi neɣra deg l'école d Iṛumiyen i ɣ-isseɣren, d lɛesker Iṛumiyen, donc ur heddren ara taqbaylit-nneɣ. Iḥettem-aɣ lḥal nelmed taṛumit akken iwata lḥal. Ccix-nni n trumit i yellan dinna deg lycée, yenna-k atan yella uɣmis, un journal n lycée, isem-is La Voix de l'Émir, Mir Ɛebdelqader, lycée akka isem-is, yella zik isem-is lycée Bugeaud. Yenna-k ma tekkiḍ daxel, imi ad tettaruḍ une rubrique akkagi, d acu i tebɣiḍ ad taruḍ? Nniɣ-as a wi yufan ad aruɣ timucuha-nni n teqbaylit i d-teḥku yemma, nniɣ-as ad tent-rreɣ ɣer trumit. Yenna-k ma tzemreḍ, nniɣ-as zemreɣ. Fkan-iyi-d yiwen umedya, nnan-d iḥku-yaɣ-d ihi yiwet tmacahut, aru-tt-id. Asmi i uraɣ tamacahut-nni, cfiɣ d tamacahut n tsekkurt, akken i tt-id-yettɣenna akken ucennay Yidir. A sidi, tella xaṭer dagi ɣur-neɣ ḥekkun-tt-id, d tamacahut n Sidi Qala, yiwen umedyaz ameqqran deg At Jlil. Uraɣ-tt dinna, xedmeɣ, xemmimeɣ-tt s teqbaylit, uraɣ-asen-tt s trumit. Sɛeddan-tt-id deg uɣmis-nni, teɛǧeb-asen mliḥ. Uɣaleɣ ttekkiɣ deg uɣmis-nni ulamma 11 n sna deg leɛmer-iw. Ttekkiɣ d widak-nni, les élèves-nni n terminale, i yesɛan 18, 19 n sna deg lweqt-nni. Atah amek i d-tebda tira. Deg wass-n, leɛmer i ḥbiseɣ, d nekk i ttaruɣ. Ma tettunefk-iyi tegnit ad d-ssufɣeɣ, ssufɣeɣ-d, ma ulac ayen i uraɣ yeffer. D agerruj yeffer, ar ass-a ɣur-i itaftaren iqdimen, ikurasen iqdimen, anida llant teḥkayin tiqdimin, anida llant. Asmi i wwḍeɣ akka, ffɣeɣ deg tesdawit, nɛam, sɣariɣ din, ur yeɛǧib ara, mačči d aɣrum-iw winna, mačči akkenni. C'est-à-dire, mačči akken i ttxeyyileɣ nekki, tasdawit ilaq ad tmug, ittusma d allal i ugdud azzayri. Nettat, tasdawit, am akken tamuɣli-ines teṭṭalay-itt i yiwet tcacit kan, yiwet n tama kan, une élite. Ihi ur yi-d-teɛǧib ara temɛict-nni, uɣaleɣ-d ar dagi, bdiɣ tira, suffɣeɣ-d, lliɣ xeddmeɣ deg journal Le Matin, deg journal Liberté daɣen, xeddmeɣ-d imagraden, des reportages, des textes akkagi, acḥal n lɣaci d-iqqaren, atan ngezzem-iten-id, nteffer-iten. Nnan-d ma tzemreḍ ad n-tjemɛeḍ akkit d taktubt. Nniɣ-as d ayen isehlen. Ihi suffɣeɣ-ten-id yiwet tektubt ɣef uzemmur, teffeɣ-d deg Fransa aseggas 2008, d tagi d tamezwarut, d anadi ɣef uzemmur deg tmurt n Leqbayel. L'olivier en Kabylie, L'olivier en Kabylie, entre mythe et réalité, yeɛni timucuha akk i t-id-izzin i uzemmur, d temɛict d tudert deg lweqt-nni n uzemmur, 3 cchur-nni i nleqqeḍ akken azemmur, d acu i iḍerrun deg tudert deg tmurt n Leqbayel. Ihi, ḥekkuɣ-d akkenni des petits reportages, mi ara nruḥ ad nelqeḍ, ma nheggi iman-nneɣ, mi ara nawi azemmur ar Lmaɛinṣra, ma nexdem tameɣra uzemmur, iɛǧeb-asen i lɣaci mliḥ mliḥ. Umbeɛd kemmleɣ ssinna, nekkini aṭas i ɛaceɣ Leqbayel i yeṭṭfen idles n teqbaylit, les derniers Kabyles. Mačči Leqbayel n taggara, mačči ineggura, yeɛni yemmuten neɣ. Leqbayel ineggura i yeṭṭfen idles n teqbaylit, sɛan tismin i wakken ad t-laḥqen i tsutwin i d-itebɛen. I wagi yeffeɣ-d en 2009, umbeɛd deg Fransa sufɣeɣ-d yiwen wungal, Le rêve des momies. Yettsemma d taḥkayt n kra n yemɣaren bɣan ad ḥebsen lweqt ur iteddu ara ar zdat. Ad ṣerrfen kan lɛeqliya-nni-nsen ijemden akken. Xedmeɣ-t-id d aruman anida yekker umennuɣ gar tsutwin tijdidin i yebɣan ad ldin timetti, d yemɣaren i yeckerkren akkenni f lḥuquq, f izerfan, yiwen ur yezmir, tameṭṭut ur tesɛi ara azref, aqcic ur yesɛi ara azref, d nutni kan i d imsewwqen ɣef taddart. Xedmeɣ-d un roman lɛali-t, il a eu une très bonne critique deg Fransa. Umbeɛd jemɛeɣ-d timucuha n wuccen. Le pèlerinage du chacal. D yiwen wuccen, iruḥ yettkellix, iruḥ ar lḥiǧ, yenna-yas aql-i tedduɣ ar lḥiǧ, yeskiddib, yettkellix lɛibad, lɛibad axaṭer ttamnen s Ṛebbi, ttamnen s ddiyana, ttamnen, anda yewweḍ, yenna-yas nekk aql-i tedduɣ ad ḥuǧǧeɣ, ini yaker, ini yeskiddib, ini. Wigad-agi yettusemma c'est une critique ɣef widak yessexdamen ddiyana i wakken ad ssasin lmeṣruf. Tuɣal am akken ddiyana rran-tt d lkumirs. Aṭas akkenni, aṭas umbeɛd, mačči d yiwen, xedmeɣ-d wagi, Un automne kabyle, wagi yettusemma lexrif deg tmurt n Leqbayel, amek i ttɛicin Leqbayel deg lweqt-nni n tyerza, d acu i yellan akkit, amek i xeddmen iweǧǧiben, amek i leddin aseggas n tyerza, amek i xeddmen tifaskiwin-nsen, aṭas, aṭas i yellan. Tebɛeɣ-d mačči d yiwet i yellan. Xedmeɣ-d wagi daɣen, amezwaru-nni akkit, le temps, l'olivier-nni en Kabylie. Asmi i ibeddel lḥal, ibeddel lḥal. Wagi 2008, umbeɛd en 2015, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-iruḥen. Aṭas n lɛibad ur yessinen ad leqḍen azemmur, llan kra qellɛen tizemrin, llan kra tɛawed tmuɣli ɣef uzemmur. Ɛawdeɣ taktabt nniḍen ɣef uzemmur, d acu i ineqsen, d acu i izaden. Isem-is wagi? L'olivier, le Djurdjura, le temps des olives, nexdem-it-id s teqbaylit, nerra-t-id ar teqbaylit. Dagi cukkeɣ d aḍreb Mass Arezqi Ǧamal. Mass Arezqi Ǧamal, ad t-snemmreɣ mliḥ mliḥ. Netta i yi-d-ixedmen tasuqilt, jmiɛ, yeɛni, i nexdem. D acu d netta, l'inspecteur n tmaziɣt. Ihi, llant kra n tuccḍiwin, iseggem-itent akkit. Tanemmirt-is. Aṭas n wigad nniḍen, umbeɛd ayen yellan deg tgemmi, xedmeɣ-d yiwen unadi, yennayer, ɣef yennayer, iḍleb-iyi-d Useqqamu Unnig n Tmaziɣt, l'HCA, yenna-k ma maɛlic ad t-id-nerr, ad t-id-nexdem, nniɣ-as xedmet-t-id, atah le logo-nsen dagi. Donc, la maison d'édition inu plus le HCA, ils ont pris en charge parce que c'est un document lɛali mliḥ mliḥ. Xedmeɣ-d yiwen daɣen deg tgemmi. Xedmeɣ-d yiwen ɣef tefsut, tafsut, amek i nettmagar tafsut. D acu i d-yeqqimen deg tmusniwin, deg tfaska-agi n tefsut. D acu-tt tefsut, igduden n ddunit akk ttmagaren tafsut, i Yimaziɣen amek i ttmagaren tafsut. Ih, dagi tura yella wamek, daxel d anadi, yella daɣen ikid uwitay n Leqbayel, awitay n calendrier agraire, awitay n tkerrazt, neɣ awitay n tfellaḥt. Aniwa lweqt i tleddi lxedma n tfellaḥt deg tmurt n Leqbayel, deg idurar n Ǧerǧer, deg idurar n Lbabur, deg idurar n At Ɛebbas, deg At Ɛidel, akkit ma d-newwet ddara, d acu i mazal deg tmusniwin tiqdimin n zik. Voilà, aṭas i yellan. Yella wagi, la souffrance. Wagi yeffeɣ-d deg Fransa, c'est un jeu de mots, la sous-France. Asmi nella ddaw Fransa, en même temps la souffrance. Voilà, leɛtab, dagi d taḥkayt n warrac imecṭuḥen deg lgirra-nni. Ṭṭalayen deg lbaṭel, ṭṭalayen deg idammen, ṭṭalayen deg ddreɛ, deg yiɣil, asgaǧi, lmizirya, imeṭṭawen, umeɛna ur fehmen ara msakit d acu. Alors, d taḥkayt n warrac imecṭuḥen, voilà. La, ɣef wayen yeɛnan tameṭṭut, xemmeɣ-d wagi s teqbaylit, amenzu d aqcic. Le premier sera un garçon. Timetti taqbaylit tḥemmel aqcic. Timetti taqbaylit, i wacu i ifaz uqcic ɣef teqcict? D acu i ilaqen ad t-nexdem i wakken taqcict ad tuɣal ad tawi izerfan-is? Ihi xemmeɣ-d ungal-agi, anida d tilawin i iheddren, i yettmeslayen, sefhament-d d acu, yeɛni, i yessawḍen alammi aqcic-agi yesɛa ajajur ameqqran am uyaziḍ, taqcict ulac. D lweqt anida timetti yewweḍ-d lḥal-is ilaq ad tbeddel. Ihi ungal-agi yettusemma yettnaɣ din, d amennuɣ ɣef izerfan n tmeṭṭut. Voilà. Yella wagi, L'Algérie au rendez-vous de l'histoire. Wagi, c'est un livre, nexdem-it-id deg tlata yid-neɣ, tlata les écrivains, Francis Pornoy, Djilali Benchikh d nekkini. Ɛerḍen-aɣ deg Fransa, c'est le Congrès paysan international, sawlen-aɣ-id, nekkini hedreɣ-d f ifellaḥen n Lezzayer, wigi hedren-d ɣef wayen nniḍen, nesdukkel tiktiwin, trois conférences-nni, nexdem-it-id c'est un petit livre, sufeɣ-it-id deg Lezzayer. Voilà, aṭas n wigad nniḍen, yella wagi, Algérie, le printemps reporté. Wagi, lweqt-nni n listiqlal, l'indépendance. 1962, amek nekkni neṭṭalay, d acu i nettargu, ata yusa-d listiqlal, ata neffeɣ-d ar lḥuriya, neffeɣ-d, newwi-d tilelli, kada, d acu yeḍran exactement, d acu i d tirga n ugdud, amek i teffeɣ tirga-nni? Ma d targit lɛali neɣ d tirga mxalfa? Wagi d ungal. Umbeɛd, iseggas, lɛam 2014, 2014, xedmeɣ-d tuzrigin, ldiɣ-d une maison d'édition, isem-is. Qbel ad yi-tsurfeḍ a Mass, uqbel ad nehder ɣef wagi, bɣiɣ ad nemmeslay ɣef tigi. Ad d-awḍeɣ ar dinna, ad d-awḍeɣ ar din. Ad d-awḍeɣ ar din, xedmeɣ-d axxam n tuzrigin, axxam usizreg, une maison d'édition. Iwacu? Axaṭer ma d-tessufɣeḍ akka deg tmurt taberranit, akka ma yeffeɣ deg Fransa, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ dans un prix, ad tekkiḍ dans un prix, neɣ ad tiliḍ musnaweḍ, akka yettusemma tuɣal la littérature am akken d lcommerce, ma sɛan lfayda deg-k. Yelha ma ulac. Yelha ma ulac, aql-ik tessufɣeḍ-t-id, nutni ad zzenzen, ad zzenzen, kečč ur tufiḍ d acu. Ihi nekkini mačči akka i ẓerreɣ timsal. Timsal. Nniɣ-as rju ad ldiɣ axxam usizreg, ad d-ssufɣeɣ ayen bɣiɣ nekkini, akken i ẓerreɣ timetti, d acu i zemreɣ ad xedmeɣ i wakken ad ḥerrkeɣ timetti-agi-na s tektabin-agi. Ihi xedmeɣ-d en 2014-nni, xedmeɣ-d axxam usizreg, ṣafi tura 6 snin. Isem-is uxxam-agi? Isem-is Afriwen. Afriwen. Afriwen Édition. Afriwen Édition. Ihi axxam-agi usizreg, fkiɣ-as yiwen ubrid, ad nexdem ɣef tgemmi, ad nexdem ɣef taddart n Leqbayel, ad nexdem ɣef wayen i nezmer ad t-id-nessekfel deg teqbaylit, ad s-nefk udem atrar ur yettmettat ara, ad yesɛu, ad t-neḥrez, ad t-nneqqel, ad t-nleqqem i tsutwin-agi tijdidin. Ihi ma muquleɣ nekkini deg tmura n medden akkit, aɣerbazen sselmaden tamacahut, nekkni dagi ɣur-neɣ deg tmurt-nneɣ, ulac tamacahut deg les programmes, les programmes scolaires. Ḥaca ma iger-itt-id kan ccix sɣur-s, s nnmara-ines. Ihi, acḥal n iselmaden akkagi d-innan, nnan-d lukan i nesɛi iḍrisen i icudden akka ar tmucuha-nneɣ, ad ten-id-nexdem. Ihi, tekcem-iyi-d tikti-agi, nniɣ-as ad xedmeɣ timucuha, d acu tamacahut-nni ad tili s rebɛa tutlayin. Akkagi ad tissinen akk. Akkagi arrac, win ur yeɣrin ara tamaziɣt ad tt-iɣer s taɛrabt, win ur yeɣrin ara taɛrabt ad tt-iɣer s trumit, win ur yeɣrin ara trumit ad tt-iɣer s teglizit. Yernu rebɛa lecyux-agi zemren ad dduklen ɣef yiwet n tekti, ad sɣren i warrac ayen yellan zdaxel, ayen yellan d arekti-nni, la pâte-nni d taqbaylit, ṛṛuḥ-nni n teqbaylit. Ṛṛuḥ-nni n teqbaylit, ulamma yezmer ad tt-id-inṭeq s teglizit, s tutlayt taberranit. Voilà. Tagi, tikti-agi ufiɣ-tt imi ruḥeɣ en Espagne, ufiɣ xeddmen les idées, matalan Don Quichotte, sɣarayen-t nutni d ayla-nsen, d acu sɣarayen-t s teglizit, sɣarayen-t s trumit, sɣarayen-t s lalmanit, sɣarayen-t s tutlayin tiberraniyin. Yeɛni sselmaden tutlayt taberranit, d acu tikti, ṛṛuḥ-nni, iziɣer-nni-nsen, yidles-nsen, d win isuffɣen, d win i m-ufkan udem atrar. Akka am nekkni tura ad neḥku Baba Inuba, ad tt-id-nexdem s teglizit, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Tagi tura yezmer ad tt-iɣer yiwen anda yebɣu yili, xaṭer taglizit d tutlayt tagraɣlant, tzemreḍ ad tt-tessufɣeḍ. Ihi dagi timucuha-agi jemɛeɣ-d aṭas. Aql-i tura xedmeɣ-d waḥed 50, tura ass-agi wwiɣ-awen-d waḥed tmanya i yellan dagi wejdent. Voilà, anti tigad akkit. Yelḥeq-d yizem, la part du lion. Tagi d tayaziḍt-nni taseɛraqt. Tagi ad neḥku cwiṭ fell-as, la cigale et la fourmi-agi. Zik-nni neqqar-itt s trumit, la cigale et la fourmi, am akken d tiɛdawin. Iḥekku-tt-id Jean de La Fontaine, d amyaru ameqqran irumyen, c'est un fabuliste, iḥekku-d belli tabeɛɛuct d taxeddamt, tesɛa nnmara, tesɛa afud, awerǧeǧǧi neɣ ijjiṛ d afenyan yettarra-tt i leɣna. Alors, am akken yessenqes deg lqima n ucennay, yessenqes deg lqima. Asmi nudaɣ, seqsaɣ imɣaren, seqsaɣ, yenna-yak tamacahut-agi tella ar Imaziɣen. Tella ar Leqbayel zik-nni, d acu, mačči akka i tt-id-iḥekku akka urumi-agi. Nekkni ḥekkun-aɣ-tt-id imawlan, qqaren-ak belli taweṭṭuft-nni tenna-yas i werǧeǧǧi, ay ameddakel, ma tzemreḍ i yi-d-tecnuḍ akken ad steɛfuɣ cwiṭ. Yenna-yas, merḥba, am cnuɣ. Yenna-yas, kemmini xdem, nekk ssneɣ ad cnuɣ, kemm tessneḍ ad tawiḍ irden. Yenna-yas, ssiweḍ irden, mti teɛyiḍ deg usawen, aql-i da ad am-d-cnuɣ, ad testraḥeḍ. Uɣalen d leḥbab, d imeddukal, mačči d iɛdawen akken i d-iḥekku. Yal yiwen s wazal-is. Yal yiwen s lqima-ines. Tamacahut-agi n Leqbayel teqqar-d belli win ixeddmen yeḥwaǧ afennan, acennay, win icennun yeḥwaǧ tamɛict, yeḥwaǧ lɣella, yeḥwaǧ tagella ara iɛic. Aneggaru-agi i d-ssufɣeɣ d aneggaru, tamacahut-agi n temcict, tagi d lɛali-tt mliḥ mliḥ, iwacu? Ala xaṭer s teqbaylit tdewwer-d i lḥirfat. D yiwet temcict terẓa abuqal uyefki, mbeɛd tewwet-itt temɣart-nni, tenna-yas, ruḥ err-iyi-d ayefki-inu. Truḥ ar taɣaṭ, taɣaṭ tenna-yas, awi-yi-d leḥcic, truḥ ad d-tawi leḥcic deg tebḥirt, tenna-yas, awi-yi-d aman. Yeɛni d yiwet temsirt tameqqrant, ad yissin uqcic amecṭuḥ anisa i d-ittekk, matalan, bac akken ad tesɛuḍ cwiṭ uyefki, ilaq ad tesɛuḍ aman, ilaq ad tesɛuḍ leḥcic, ilaq ad tesɛuḍ tala, ilaq aṭas n lḥaǧa. Mačči kan akkagi kan ad truḥeḍ ad d-tawiḍ, ilaq. Ihi d taqbaylit, yeɛni taqburt, d taqbaylit n zik i d-nerra, nerra-yas-d, nefka-yas-d ṛṛuḥ ajdid. Ay tsemḥeḍ a Mass, d leqdic s wazal-is, ma ulac uɣilif, ad d-tawiḍ ismawen n yimyura. Keččini waqila txedmeḍ s tefransist akk d tmaziɣt. Ad nefk tagi matalan, tagi, la chatte de l'orphelin, tamcict n ugujil, nekkini uraɣ-tt s tmaziɣt. A sidi, rriɣ-tt ar trumit, d nekk akk ya. Umbeɛd, terra-yi-tt-id yiwet temyarut tamarikanit, Trudy Ralston, c'est une écrivaine américaine, tettɛici deg Washington, tusa-d ar gar tmurt n Leqbayel, nemyussan, fkiɣ-as tamacahut-agi, terra-tt-id ar tegnizit. Rriɣ-tt nekk dagi ar tegnizit, ssneɣ cwiṭaḥ, ceggɛeɣ-as-tt, tenna-k tagnizit-agi-nwen d taqdimt cwiṭaḥ, tenna-k tagnizit tbeddel, tɛawed-iyi-d la traduction. D acu ixeddim lɛali, lɛali mliḥ mliḥ, texdem-it tmeṭṭut-agi, tmarikant-agi, ula d gma-tneɣ Muḥend Utranti, Muḥend Utranti, Muḥend Ben Tranti, n taddart Ṭaẓla, deg Iɣil Ɛli, netta yetmekken mliḥ deg taɛrabt, iḥemmel idles-agi ula d netta. Tmaziɣt, yessen tamaca, yessen taqbaylit mliḥ mliḥ. Ihi, mi ara teɣreḍ akka tamacahut-agi s taɛrabt, d taqbaylit. Taqbaylit, tutlayt taberranit, tutlayt taɛrabt, tutlayt tagnizit, tutlayt tarumit, meɛna tamacahut taneṣlit akkit d taqbaylit. Ad snemmreɣ dagi gma-tneɣ Malek Ḥud, i d-isseɣtin, axaṭer llant kra n tuccḍiwin akka ma ttaruɣ nekki s tmaziɣt, ttaruɣ cwiya s lxef, Fkiɣ-as i gma-tneɣ Malek Ḥud, i yellan deg imezwura, deg imezwura, deg imezwura akk i t-ikecmen ar tmaziɣt. Iɛawed-d akken i kra imeslayen iṣeḥḥa-iten, iqeɛɛed-iten. Aɛṭi-t, ad as-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ. Akkagi, yal taktubt, llan rebɛa lɛibad i ixedmen daxel-is. D leqdic s wazal-is. Leqdic s wazal-is. Yella wagi, bɣiɣ ad t-id-adreɣ. Wagi, d taktabt s wazal-is mliḥ mliḥ, Éternelle Katia. Katia-agi, Katia Ben Gana, temmut deg lɛam, temmut meskint, nɣan-tt s rṣaṣ. Wid i iḥettmen ad tels akken i sen-ihwa, nettat tugi, tenna-yasen nekk ad lseɣ akken bɣiɣ. Ma tella kra n llebsa taqdimt ara lseɣ, d taqendurt n Leqbayel. Ihi nejmeɛ-d deg 63 yid-neɣ, 63 deg yimyura, les artistes, nexdem-itt-id s tlata tutlayin, tarumit, tamaziɣt, taɛrabt, llan nesɛa ula d unuɣ n les dessins. Llan les dessins, llan les peintures, a sidi, kkin les artistes imeqqranen de toute l'Algérie, wagi c'est un Sétifien, Ɣeǧati, llan des écrivains de Constantine, la préface ixdem-itt-id Amin Zawi, l'écrivain Amin Zawi, netta i d-ixedmen tazwart. Voilà, wagi. Aneggaru, Ǧamal Ɛellam, wagi d lweɛd i s-fkiɣ i Ǧamal d aḥbib, ad t-irḥem Rebbi. Yenna-d i tura amek akka, melmi ara d-tjemɛeḍ ccna-inu akkit ad nexdem taktubt? Wa 3 snin qbel ad yemmet. Yuɣal yekcem deg lehlak, nniɣ-as ɛuhdeɣ-k ara k-d-xedmeɣ, jemɛeɣ-d akk i tecnawi, yesɛa 61 neɣ ma 62 les chansons. Nejmeɛ-itent-id s teqbaylit, llant tidak i iɣenna daɣen snat s trumit, tlata, yiwet s taɛrabt, nerra-tent-id ar trumit, nekk i t-id-ixedmen, nekk i ixedmen le travail akk de A à Z. Donc, il y a une présentation, donc c'est un hommage. Yeɛni un hommage i ucennay-agi, acennay ameqqran, d netta i d amezwaru i yessufɣen taqbaylit ar berra. D ayen i d-yenna ucennay Yidir s uqemmuc-is, ad t-irḥem Rebbi. Yenna-k a lukan mačči d Ǧamal Ɛellam, yenna-k nekkini ur ttissineɣ ara abrid-agi. Axaṭer asmi yebɣa ad iɣenni Baba Inuba, yewwi-as-t-id i Ǧamal, yenna-as ttɣenni, Ǧamal aql-ik tettɣenniḍ xir-iw, cnu-tt kan keččini, ad k-ṭṭfeɣ afus. Akkagi i tella teqbaylit. Wa yettaṭṭaf afus i wa, alammi, ihi nerra-yas tajmilt tameqqrant i wergaz-agi, ad t-irḥem Rebbi, yewseɛ fell-as. Ncallah. Aṭas n tektubin nniḍen, llan widak imu d-xedmeɣ tiktubin. Ttuɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ belli aseggas 2012, sawlen-iyi-d deg Fransa, tella yiwet la revue-agi internationale des poètes de la Méditerranée, akkit meḥsub les pays de la Méditerranée, xtaren kra isefra d ayla-w, sseddan-ten-id dagi, yettusemma s lferḥ d ameqqran, asmi sliɣ belli ddmen ayen i d-uraɣ nekki, ddmen-t ɛedlen-t-id daxel-agi, qqaren-as le bazar poétique, d sin d atmaten n Leqbayel, Arezqi Rrabiɛ d gma-s, Ɛebdelqader, d nutni i ixedmen ccɣel-agi. C'est une revue s wazal-is d ameqqran, tejmeɛ-d imedyazen imeqqranen, ttekkiɣ daxel. Umbeɛd asmi xedmeɣ la maison d'édition-nni, aṭas i d-iseqsayen, nnan-d ma ad d-nessufeɣ. Ɛedda nessufeɣ-d wagi, Reḥmani Sliman. Reḥmani Sliman, aṭas ur t-issinen ara. C'est le premier docteur trilingue algérien deg l'école n Bouzerriɛa. C'était un professeur n tmaziɣt. En 1945, yesɛa un doctorat s taɛrabt, en lettres arabes. En 1954, yesɛa un doctorat en lettres françaises. Reḥmani Sliman yeǧǧa-d arraw-is daɣen, nekk d Reḥmani Ɛebdelqader, qui est initiateur de l'Académie berbère. Netta d Besɛud Muḥemmed Aɛrab, Ṭawes Ɛemruc. Wagi d amyaru, d amusnaw ameqqran n leǧwahi-nni n Kap Aweqqas, Suq Letnin akkit, deg Ssaḥel. Nexdem-as-d sin i t-id-ixedmen, Mejdub Ben Naṣer d Ɛebderreḥman Ɛmara i d-ixedmen taktubt-agi. Ssufɣeɣ-asen-tt-id. Tagi, Yemma Guraya, tagi c'est une doctorante de l'université n Bgayet. Meryama Yeḥyawi. Texdem 13 n sna, nettat txeddem anadi deg deg lemqam n Imaguraya, xedmen taktabt lɛali, très bonne thèse, nerra-tt-id c'est un essai. Illa wagi, ixdem-d Timri Meḥmud, yiwet taddart tessenger-itt Fransa en 58. Alors, netta yella d aqcic, feɛrur deg yemma-s, yeṭṭalay lmizirya-nni akkit, yecfa, yenna-k ggulleɣ asma uɣaleɣ d ameqqran. Isem-is wergaz-agi Sɛidi Muḥend Urabeḥ. Sɛidi Muḥend Urabeḥ d lḥi, nessawaḍ-as sslam. Ixdem-d taktabt s wazal-is mliḥ mliḥ, iḥekku-d akka, yeɛni, dans le détail, amek i teḍra akkit usenger-nni n taddart, Timri Meḥmud, nnig Udekkar. Voilà. Illa, tella tagi, Tageldunt n Lɣerba, tinna Ṣaliḥa Ukil, tettɛici deg Lkanada, nettat deg Iɣil Ɛli, deg taddart Tqerrabt. Texdem-d ammud isefra, nettat deg lɣerba, ma ihwa-yak isefra n lɣerba, tettmektay-d taddart-is, akka, d ayen icebḥen mliḥ mliḥ, s trumit, s teqbaylit. Aṭas n tektubin nniḍen ur d-id-wwiɣ ara. Tanemmirt aṭas, aṭas, a Mass Racid Ulebsir, ɣef leqdic-agi. Atan Allah ibarek, aṭas n tektabin, aṭas n yedlisen, neɣ aṭas n wungalen i turiḍ. D acu, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef yiwet n tɣawsa, ay adra imeɣri, imeɣri aqbayli neɣ imeɣri s umata, yettarra-d tiɣri i wayen tettaruḍ, neɣ amek, d acu tmuɣli-k ass-agi ɣef yimeɣri neɣ le lecteur s umata? Acu ad d-nini, tesseḍseḍ-iyi-d seg lin, imeɣri iḥemmel tameɣra. Ur iḥemmel ara ad iɣer. Ulac aṭas n widak yeqqaren. Nekkini ufiɣ-d, ma ihwa-yam abrid, xeddmeɣ isaragen deg tudrin. Asmi ara xedmeɣ akken asarag, znuzuyeɣ kra n wungalen, kra n tektabin, widak-nni i d-iɛerḍen akkenni, tidukliwin-nni ttawin cwiya, timkarḍiyin i yellan dinna ttaɣen cwiya, llan kra imeɣriyen, yeɛni akka i yettabaɛen d acu i ttaruɣ, ala xaṭer ḥemmlen tigemmi n teqbaylit. Nekki ma ihwa-yak, ufiɣ-d akka cwiṭ deg ubrid. Meɛna, lketra n yimyura iṣɛeb-asen mliḥ i wakken ad sɛeddin tiktabin-nsen. I wacu? Ala xaṭer lqanun, d acu i d-iqqar lqanun, ma d-xedmeḍ taktabt akka am tagi tura, win i tt-id-iketben akken ṣaḥen-tt-id 10%, 10%. Ma tenza tagi s 100 000, win i tt-id-yuran akken ad yawi 10 000. Win i tt-izzenzen, le libraire yettawi 33%. Win i tt-id-iɛebban deg yewwi-tt-id le distributeur yettawi 26%. Yettsemma wigad ixeddmen ttjara i yettawin aṭas wala wigad i d-ixeddmen, wigad yettarun. Ama d ayagi d ay iseggren nekki xedmeɣ-d axxam usizreg. Xedmeɣ une maison d'édition pour récupérer, bac ad d-jemɛeɣ cwiṭaḥ deg lḥeqq-agi-na. Nekki d amyaru, d nekki d l'éditeur. Ayen yellan akken ara ayen afkeɣ akken ay awakken l'éditeur, ttawiɣ-t-id nekkini i wakken ad xedmeɣ. Aql-i ṭṭalayem ayen yeɛnan tasekla, ulac allalen aṭas, ulac tiwiziwin, yeɛni lḥaǧ wigad ad d-iɛiwnen. Ddula ur s-tefki wara azal ameqqran i wayen yellan, yeɛni deg wayen yellan akkit deg tektiwin, ayen itebɛen tiktiwin akkit, ayen itebɛen allaɣ akkit ur yesɛi wara mliḥ lqima. Mazal-aɣ deg zzman n uɛebbuḍ, ur nɛedda wara ar lweqt n wallaɣ, anida tiktiwin ara yesseddawen. Ihi, ma ihwa-yawen d amennuɣ, ṣṣbeḥ meddi, nettnaɣ i wakken ad tili tektabt, i wakken ad yili umeɣri. Acḥal n yiwen i nmudd taktabt, awi-d kan ad tt-yawi netta, balak ur tt-iqqar ara, ad tt-yesɛu deg uxxam, ad tt-iɣer mmi-s, ad tɣer yelli-s, ad ɣren win d-ikecmen ad iqqim dinna ad iɣer. Ihi, d lweqt yuɛer mliḥ. Atan yeḍfer-it-id ayen i lehlak-agi, lkuruna ur ɣ-iǧǧi wara ad nexdem isaragen deg berra. Ad ken-snemmreɣ mliḥ mliḥ imi d-tessufɣem akka allal-agi, la visioconférence, i tsusma nɛewweḍ ayen i nxeddem akken i zik deg berra. Tura d tiktiwin-nneɣ i ikeččmen ar yexxamen, am akken akka i txeddem tilivizyu. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Tanemmirt-ik aṭas aṭas a Mass, i tikkelt nniḍen imi tqebleḍ tinubga-inu. Ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ awal aneggaru ad t-id-tefkeḍ i wid i k-ɣ-d-yettwalin tura. Bɣiɣ ad d-ssiwleɣ, ad d-fkeɣ tiɣri i kra n win yesɛan tikti ɣef tmurt-nneɣ, ɣef tmurt n Leqbayel. Nennejmaɛ deg lɛam, aseggas 2011 deg Tqerbuzt. Kra n win yesɛan tismin ɣef tmurt n Leqbayel, yusa-d, yefka-d tikti-ines, Amek ara tili tmetti, amek ara yili uzekka, amek ara nekkes leɛyub yellan deg tmurt, amek tamurt-nneɣ matalan treqq yal anebdu, treqq iwacu i treqq, amek tameṭṭut-nneɣ yettwakkes-as lweṛt, iwacu i tt-yettwakkes. Aṭas leɛyub i yellan deg tmetti-nneɣ, nezmer ad ten-nseggem s yiman-nneɣ nekni. Ihi nezmer ad nefk tiɣri, kra n win izemren ad d-ifk tiktiwin, ad d-yerr tamuɣli-ines ar tmurt. Yiwwas ilaq-as ad nemlil, ad d-ssawaleɣ, ad tili tejmaɛt n widak yettxemmimen, n widak yettfekkiren ɣef tmurt-nneɣ, ad nennejmaɛ, ad d-naf akkit iberdan, ad d-naf tiggura i wansi anda i teqfel ad tt-neldi. Tanemmirt, d tiɣri s wazal-is, ula nekk ad d-dduɣ deg wawal-ik, d asirem ad temlil irkul tmurt n Leqbayel, ad ttwakksen leɛyub, ad nennerni timesɛayin lɛali daɣen, ad nesnerni ti yelhan, ad nerret leɛyub di ṭṭerf, i wakken ad nǧuǧǧeg nnif irkul timura n medden i merra. I tikkelt taneggarut daɣen ad ak-d-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas a Mass imi tqebleḍ tinnubga-nni-inu. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.